Sababu ya Jubilee kama kuveteria machikande akwate problem. Lakini ntobo ndo celebrate. Yana Bakenya ndo ndo richi kiringo to affect rindu na Bakenya. Gocha ko affect to le to chora bara ibaitu. Twarosi richi ko na bantu bakese ngenje bakagerete nga barobo bakaso umurengo uyu barobo kwa ticket. It's unfortunate. Wakili, thank you so much aso sangane kataseni Ndizi TV. Na mono ko totebiana ko takunero mwananchi osomo Kenya osomo gusi igoro ya political amendment bill yo gendete woniga. Mwanchu muringo to asege karo kiale rogega asege taseni Ndizi TV goto engenere mo aseye mo wakili Dennis Anyoka oyubo igo chukulikiro kyo bunge asensema ya West Mugirango totebiria mangana political amendment bill na ninki kerime. Ukirachinga kichinde asege karo ne keiga kitirane Brian Sagini Sena. Bye bye. Mwancho muligereria tuwa kambi amano kocha somoli kwito Brian Sagini kolende tibwe babuna ekeminano kia African Cup of Nations AFCON niko giacha kirebene meyense ya Cameroon abo asaba alegania bale Cameroon gose host bagendrete kuminana ne timu ya Burkina Faso wikirabono iga nigegoli ntangani kigima ase kiminane kyo kia AFCON yabekirwe ne timu ya Burkina Faso ekero Cameroon etarabeka goliende chideka cha etire ne chideka emeronge tatochoka eywe korokia ngabuna chinsa nchirororo igo Cameroon na bebwateli baga lyokorengania gose kubwa etimu ya Burkina Faso nyoranga ne chitimu emeronge bere na inya chiwaka nseyo mutinyo yomo ole bosio tigatonyorenga na ria ya gendrete asenseyo ya Cameroon. Na wikirabo mwancho muligeri nonko buturira mangana maya ense mo yabono mogoroba kurende numero 9 nande chikoraga Chinsa Isato chabono botuko nje kumanya ayo amona yanda mange ngwakangambi yamono ochia sabali kibaito asuko yasangereria na kwene kyabuna awikeire asenchira yobo ikiranu John Kebati ne producer yane na Janet Nyamamu no mwaregani one bwa mangana amaya gendra kuligereria Ndizi TV nche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Kiremambia Yamatuko yiwiki Gochakire Jumatatu Goika Ijuma Chinsa 12 chamambia Goika Chinsa Isato Imeya Ndizi TV Kuna botambe toko chakeli iritukuri yao ase Obwansu tumede na manga koraganire uritukuri goro nabotuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena kiti ganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe mwanjo morigeri intura otika maiga imana tuno to kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenchiri ndunge kima Enzakia ya Ndizi TV asuko kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechero bneria committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa sidiretu asejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na mwogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina toka nyora uchumbe yao asenjira yobukirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora korwa sinsemo chama chingumwana osesimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie Imeya Ndizi TV
Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru. Oburimi nobonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi. Twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi. Chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye. Omwancho murigereria konyo tutayenda umutimo kontu agoteba ingocho turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse gi. Omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusio oboke. Bono akoganetio oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu. Tobase gos. Oburimi nobonda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne Chinsa Isato na ibere nechidegeka 15. Amatera naro amakoro wakaigure natumanyetia bateri abuo asebale ekibagokora na muso kibabuate asuko yatera narasire mono na mangana yense mono naganirie ngende gotimuka abanta bangi barabatebya mangana mange kero muratuke mukopange mipango yenu umerana na shem papa gochakira Chinsa Isato chemogaso goika Chinsa 10 chamaragoba iliosese nibo kegima na matera na bateria bakuru umwancho muregeri Ndizi TV otorigete kurukaria erietaria na ngoro kwa shem papa bono ndabe kingo koletero umuroberi mopong bwa bateri umuroberi bweke mu kyabateri ni urabe kuko gogira litukuria Jumapili asora go konyora bateri bao bari bakuru balikuwa rekoigwa na kumanya chingero cyabo na gusaba chingero cyabo kuruga segesteseni ekya Ndizi TV agwe chanda nonya ekyagera omurubiri obweke mbugambugu kyabateri nigochire ase TV yawe ya Ndizi TV iliyo gukorera ngo yawo ukorunire bireja uneganye ngotu ukorunire bireja unegurubaro umongino yomo kamochera baba naye gwachira bana anomenye tomo cha kurigeria mangane kamnaya tomo cha konyoro bukristo bwao uisiko mocha igoreterwa mange litaria na ngoro kwa shem papa tigarabuya ona tigarabuya tororane alayiguru Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbobwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo yera se nyomba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemokianda inyeisano enoti inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.
Mwancho muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwa Ndizi TV Nchensara Nyarangi Ontita. Tena batambe Brian Sagini Isena. Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichugwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongorwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo reporter yene gataseni Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Kodonge Yesu ruodha manigiteko ene makerubi koda serafi pake thume koda sili miyo Yesu ruodhwano nikecho winjore gipapile kapile jomoko gilonge ovamonya kalaga jomoko gidende hosana jakayuda jimange bedende kaka sibur kayuda adieri jawarwa Yesu owinjre gipo amene ayero mondo adende Yesu okomba mamara lwanda na maageno kapini pongo ani awena yudango anange yogi madongo mose timona anabiro pako Yesu Yesu ingana eza kapita macho yaona yore anabiro pako Yesu Yesu ingana eza kapita macho yaona yore amene ayero mondo adende Yesu okomba mamara lwanda na maageno kapini pongo ani awena yudango anange yogi madongo mose timona anabiro pako Yesu Yesu ingana eza kapita macho yaona yore anabiro pako Yesu Yesu ingana eza kapita macho yaona yore. Okana lima okapako Yesu kendo miyo edum seche duto e pinyni nikech kuyo mara siko kamulo chunye ka chunye nigi bwoko bedo na macheni wiyani wil nade gi kama ogolae an maya nene agonyora gi pado opidho apile Yesu miya moroma oponjo mondo akonjoge mamoko amene ayero mondo adende Yesu okomba mamara lwanda na maageno kapini pongo ani awena yudango anange yogi madongo mose timona anabiro pako Yesu Yesu ingana eza kapita macho yaona yore anabiro pako Yesu Yesu ingana eza kapita macho yaona yore amene ayero mondo adende Yesu okomba mamara lwanda na maageno kapini pongo ani awena yudango anange yogi madongo mose timona anabiro pako Yesu Yesu ingana eza kapita macho yaona yore anabiro pako Yesu Yesu ingana eza kapita macho yaona yore.
Daniel togi Shadrach Meshach kod Abednego biro wacho ni Yesu rodho resoji kata machomo ki Yesu biro resoi pake apaka makata bunde ochiki nikech oknowe ichutho okno kodwi pare kaka yandege obedo gi Noah ni joma ne nyiere nondogo odumoye mondo oyawnegi gidonji e yieno. Anene ayero mondo anene Yesu okumba mamara lwanda ma ageno kapini pongo ani awena yudango anang'eyo gik madongo mosetimona anabiro pako Yesu ingana eza kapita macho yaona yore anabiro pako Yesu ingana eza kapita macho yaona yore. Anene ayero mondo anene Yesu okumba mamara lwanda ma ageno kapini pongo ani awena yudango anang'eyo gik madongo mosetimona anabiro pako Yesu ingana eza kapita macho yaona yore anabiro pako Yesu ingana eza kapita macho yaona yore. Anabiro pako Yesu rodho kumbana jama katamana yeme winjo done engi mondo manen makatale manyethi opidho maonge kata ngama konye. Anabiro pako Yesu rodho kumbana jama katamana yeme winjo done engi mondo